يلا يوب احمد ركز وركز العدد 14 يوب احمد صح يوب استاذ الاداء 15 استاذ بدل شوي شوي بس تخلصون شوي تخلصون بدل ايه لا جيم تم يوب احمد صح حجم يوب احمد ايمن שימו לב, במגרש מספר 5 בנים, מגרש מספר 5 בנים, שפרעם 2 נגד עראבה 1. שפרעם 2 נגד עראבה 1 במגרש מספר 5. يوبي خد على الملعب يا محمود يوبي بس تغلط شوي اسمع كيف فرقة لازم تلعب اكيد كمل يلا اخر نقطة قدم شوي שימו לב, במגרש מספר 1 בנות, כרמיאל 1 נגד עין מאהל 1. במגרש מספר 1 בנות, כרמיאל 1 עין מאהל 1. מגרש מספר 4, נחף 1 נגד קריית ים 1. מגרש מספר 4, בנים, נחף 1 נגד קריית ים 1. ويا صور الشعار بس اذا تسمح. שימו לב, אני מבקש שוב, קבוצות שסיימו לשחק, נא להגיע אל המטה ולעדכן. אני רואה, במקום לעמוד במגרש והמגרש יהיה ריק, נא לשלוח לפה נציג ואנחנו נכרוז לקבוצה שלא הגיעה למגרש. عيسى على النص عيسى على النص عيسى على النص عيسى على النص ايوه هيك احمد خفاف